Yusuf alaihissalatu wassalamore honodin cópnot deikké de asó né? No matiló ká? Yusuf alaihissalamore cópnot honikka deikké né? Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor hoó de yián fúinna hotá. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam cúndor de yián deikká hotá. Subhanallah. شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor de yián fúinna hotá. Huzur sallallahu alaihi wasallam cúndor de yián deikká hotá. Hoçé deikké de? Cópnot deikké de añára. Zetará deikké, tará cópnor maze deikké de. Bastobe siriyal bai siriyal zodi sai aiyé de óile, Yusuf alaihissalatu wassalamore to deikké. Añár dada, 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 gujja foijjonto no foóñse. Endilla de keno? Bastobe, ene cócokké, cópnor maze Yusuf alaihissalamore honókiye endilla deikké hoiyé de fúna no za, kintu Huzur sallallahu alaihi wasallamore deikké de yián kuthí manúic asé. Subhanallah. Abar hádisor maze e hotá gán proman asé de foriskar. Honókiye cópnor maze zodi nobire deikké, ene óiye de óile, mani cópnor maze deikké de, ibá añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. En cópnot tuñí deikké yián honódin búl ói no fare, yián hámaha nobire deikké de tui. Subhanallah. Kiyá? Cóitane nobir akriti dóri no fare, nobir surot dóri no fare. Ei hísafe nobire cópnor maze deké de manúic asé né náki nái? Etálla nobire, nobi cúndor de yián deikká hotá yián hoiló de yián. Yián cáyer ókkole hoiyé de, Fáresi foóila foijjé de ítara faiyó cáyer ibá. Fáresi foóilar maze asé. شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Eçé asé yián. Huzur sallallahu alaihi wasallam ekká cúndor accíl né náki beci cúndor accíl? Eçé gorí mato na. Bout cúndor accíl, hondilla? Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhuye Huzur sallallahu alaihi wasallam hondilla cúndor accíl de yiánor tarif gorér. Keén hoór? وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا صاحب الجمال يا سيد البشر، وجهك المنير قد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. Subhanallah, na bái. Foriskar. Hozrot Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhu formadde, وأحسن منك لم تر قط عيني. Beiya hoitó sádde, وأحسن منك لم تر قط عيني. Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhuye formadde, وأحسن منك لم تر قط عيني. Hóde nobir moto, ó nobi, tuáñr moto añár sóge ar honókiyare no dekí. Hondilla cúndor de. وأحسن منك لم تر قط عيني. Añár sóge tuáñttún bare cúndor honókiyare no dekí. وأجمل منك لم تلد النساء. Tuáñr dhikká cúndor honó maiyafuainde foijjonto biyai no fare. Age yó biyai no fare, yá yó biyai no fare, sámne yó biyai no fare. Har moto cúndor? Nobir moto cúndor. وأجمل منك لم تلد النساء. Fitibir maze zeto manúic ókkol Allah pak Porwardegare Alom maiyafuaindor maiddome duniyair maze duniyai deháilo, ere bútottún nobir moto cúndor honó maiyafuainde biyai no fare. Sámne yó no faribo. Ekká cúndor náki beci cúndor? Hondilla cúndor ibá keén hoó sóiya? خلقت مبرأ من كل عيب. Ó nobi, tuáñre foida gorá giyé de, خلقت, آپ کو پیدا کیا گیا، مبرأ من كل عيب. Somosto aibottún pak fobitro goríyore Allah tuáñre foida gorílo, yáni tuáñre foida gorá giyé. وجهك المنير قد نور القمر. Tuáñr uijjol ceheraye, tuáñr roucon ceheraye, tuáñr cúndor ceheraye onor sanor udda bóle for gorí félaiye. Etolla nobi hoódde íba sandottún bari aró beci cúndor. Sandor udda for gorí félaiye hoódde tuáñr ceheraye. Aró ki hoósso? Musolmanor jamaat ól, كأنك قد خلقت كما تشاء. Guya ke hoóde tuáñre Allah keéngorí foida goijjé hoói faro ni? Allah tuáñre foida goijjé de, tuñí zendilla gorí foida óito saiyó, engorí foida goijjé de. Subhanallah. Allaré en hoiyó bana, "Ó Allah, añáre áttan ekká engorí di, áttan engorí di. Allah, matá uwá engorí di, matá uwá engorí di. Allah, saga engorí di, engorí di. Allah, dari engorí di, engorí," engorí kúzi kúzi loiyó fan. كأنك قد خلقت كما تشاء. گویا کہ آپ کو پیدا کیا گیا كما تشاء، جس طرح آپ نے چاہا۔ One zendilla saiyó, endilla gorí foida goijjé. Subhanallah. Añí zodi Allattú engorí foida ói faittám, añár matá uwá arekká cóñço goittám. No mate, matá añár íba bóle beci dhoóñr maincé hoó. Eçé kemfor maze ene matá zibbat dórile añár íba ek nombor toribó fán lager añáttun. Matá íba dhoóñr de. Toóu zetarár matá lamba, ítara ekká gorí matáre gulguliya goittó no saitó. Allah matá íba ekká gulguliya gorí den no hoitó. Nobi Allattú kúzi kúzi loiyó fan, ziyán sai yián cúndor, subhanallah, fana bái. Hoite hoite cécottún ar taarif gorí no fari ki hoiló? لا يمكن الثناء كما كان حقه. Hozrote Hassan ibni Sabit rodiyallahu taala anhuye formadde, hoóde tuáñr taarif kibábe gorá fore, zeéngorí gorá fore, éngorí gorónnan añálla bóli sombob no. Taarif ekkán gorí faijjum hondilla. Hoóde بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. Tuáñr taarif hoddúr óibo fán lager añáttun, hoóde Allah baade tuñí. Subhanallah, fana bái. En hoilé taarif óibo de. Cúndorot, dhokot, dhoñot, onor ki hoóde, elomot, gaa gottóre, bekkúne sailé Allah baade dui nomborot tuñí en hoilé hók adai óibo fán lage. Subhanallah, fana bái. Ekká cúndor né náki beci cúndor? شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Ekká cúndor né náki beci cúndor? Ei nobittún zodi ekká boyan fúni faittám, kúci laitó né náki ocánti laitó? No mato. Huzuror zuban mubarokottú zodi ekká fúni faittám, gom no laitó na? Tobe sombob né? Osombob. Duniyair maze Allar torzo mutabek nobi duniyait abar no aibó. Nobi ek koborot giyé goi. Nobi kiyót giyé goi? Koborot giyé goi. Nobir zubanottún añára boyan fúniyum. Onorá Hákim Farar 16 lomboror maze aníyore, mosjidot buwá goráiyore, hé, boyan fúniyum en hoilé, yián duniyair nezam mutabek osombob. Allah sailé fare tobe. Nezam mutabek yián no, ói no fare. Allah e nezam zeéngorí raikké éngorí dekí diri. Tobe sailé Allah aní fare né náki no fare? Fare. Tobe nobi ya hoçé? Seri ó. Koborot hoó na? Nobi hoçé? Koborot. Nobi koborot. Nobi entekal ói giyé goi. Koboror maze giyé goi. Koboror maze giyé de asá. Nobiye añáráre dawotor zimmadari gosái di giyé né náki no za? نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobi gumsum ói giyé mani? Koborot giyé goi, duniyaittú entekal ói giyé goi. Ummotor mousum aiccé mani dawot dibar cómoi aiccé añárar uore. No mato. 6 nomboror maze no hoó? Nobi duniyaittú giyé goi, dawotor fura zimmadari ummot ókkolor gosái di giyé no hoó? Hé, nobir yad aiyér mani, zaré beci muhábbot goró, íbar yad ó beci fore. Thík né bethík? Mufidut Talibinor maze asé de, من أحب شيئا أكثر ذكره, ikká gorí hoiddé, añára to fori no fari, dekí tolla hoiddé. من أحب شيئا أكثر ذكره, ze ze jinísoré beci muhábbot goré, yíanor yad ó beci goré. Yíanor yad ó beci goré. Nobir yad ekká aiyér né náki beci aiyér? نبی ہو گیا ہے گم سم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا۔ Kutufalangor matát, matát sidiriya. Dawot dibálla zeilla aiccí, nobi endilla zaito. Taifor moidanot ebbar giyé né náki no za? No mató. Eçe salute zanaile náki dóra gorí ar mair diyé? Ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا، کفاروں نے نبی جی کو کیا تھا ستم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ نبی ہو گیا ہے گم سم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobir yad aiyér diya, ekka eçe boa gorai, boyan fúni faittam. Musolmanor jamaat ól, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore Hakim Fara 16 nombor mosjidor mehrabor maze aniyore boa goraiyore zodi añí adde one boyan fúinto saidde óile ehónor onor Allar nezam mutabek sombob no. Añí adde onottún zodi Kuran hadisor hotabattiri fúinto mone sai, ehónor thaimor maze nobittún fúnonnan sombob no de, etolla bóliyore añí adde onottún alem ulamar zubanottún Kuran hadisor hotá fúnon dorkar. Nobire lon no fare, hare kodor gora foribo? Alem ulamare kodor gora foribo. Keno? Musolmanor jamaat ól, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "العلماء ورثة الأنبياء، إن العلماء ورثة الأنبياء." Allar nobiye formadde, somosto alem ulama zetará asé bóle, tará bóle ambiya keram ókkolor bóle mirasdar. Nobi ókkol zetará giyé goi, ítarar mirasdar hon tará? Alem ulama. Ei hísabe nobir hotá fúinto mone saile hattún fúna foredde? Alem ulamattún fúna foredde. Te ei hísabe alem ulamar mojlisor maze ekka ekka aá foribo náki beci aá foribo? Allah beggúnore alem ulamar mojlisore kodor gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin.